はい、どうも皆さん。We are going into some Naruto Shippuden today. Gonna start a new chapter with the continuation of, was it yesterday? I think it was yesterday that I played Naruto. We are going in.I don't remember what the arc is though. これは英雄の物語。Story about a hero.Hero. Nine tails. Wait, is this the arc about Madara? Ashiki Kemono ni osaware shi, Konoha o sukutta eiyuu no.I like how they rendered the Sharingan into the eye. The Sharingan control. Masara, 命をかけて戦った。Minato. 四代目。気高く燃える意志を抱いた者の。俺に気づいたか。Ooh, Biju bomb. Okay. ここはやらせない。What?Just seal the Biju bomb. Oh, basically just made it go in another place. これだけの規模だと飛ばすところも慎重に選ばなきゃ。おやおや。寒い。飛んだか。早いな。ほほ。So this is relating back all the way. We're going back all the way to the time where Ninetales was attacking the village. こっちの攻撃がすり抜けた。なんだ、あの術は。Ultimate decision.
Ultimate decisions occur during the story in battles with powerful bosses and in various places. Here you put yourself in a character's place and select a route for future development. Gameplay will change depending on the route you choose. There are two types of routes, the heroic route and the legend route. When you clear heroic route, you'll get hero points. Or hero route, yeah. Clearing the legend route will get new legend points. Item palette reinforcements. Points will make your item palette grow, and you'll get to use stronger ninja tools. It will grow in two directions, hero or legend, depending on the point type. Settable ninja tools differ depending on the palette, so choose the one you want to use from the start menu. You can earn hero points and legend points by winning certain battles. You generally earn more from battles with ultimate decisions or when clearing events. Difficulty legend or hero. You know what? Let's go for legend points. Kamui. Ano issun de yoku mo koko made. お前は何者だ？なぜコノハを狙う？俺のことを聞いてどうなる？お前らはもう間もなく終わるという。セット開始。 Keep health gauge at 40% or more. OK. すでに希望などお前らにはない。ラッセンガン。はい、しょー。トライ。気になるようだ。Of course。しかし、だからといってこの俺から目を離すことはできない。葛藤だな、四代目火影。里のことは三代目と里のみんなを信じるしかない。今はこいつを仕留めることに集中しなければ。Did I clear it? Ooh! 99 kills being a little bitch. That's right, don't give up. Oh, Anbu.
Sandaime and all the Anbu. Keep health at 40% or more. Alright, let's go, boys! Let's go! Woo! Defeat the Ninetales. Guard will not work against Ninetale attacks. Beware of direct attacks and flying rubble. Watch out for the danger mark. Ninetales about to attack. Dodge fast so you don't get hit. Roger! Ah! Openings for counter attack. Dodge then attack. Go to the building with the blue marks to attack the Ninetales. You can't get close. Don't. Use shuriken and ninjutsu. Attack. Hore! Oi, Yabe, Hore! Use your support. Leaf ninjas are ready to help you. Press LB to call them to give orders for support attack when the support gauge is full. Ikuzo! Ooh, urgent message, reinforcements have arrived. Choza and the others are all solid support. Follow the arrows around the third Hokage to meet our reinforcements. I gotta meet up with the support. Activate support attacks. After joining with the others, press the buttons over their head to trigger the support attack and show the special video. If you enter correctly the button input, you can damage the Ninetales. Let's go! Baikaro Jutsu! Woo! Tackle him, boy! Let's go, boy! Quick time event, alright. Get lots of it and learn secret. As a rule, in putting a wrong button, you have to take damage and another penalty is try again. However, if your special bonus get stars risk free. Bonus inputs, no gauge to show remaining time. Whoa! Woo! Tight. Cut home. Oi. Aye, yeah, bit. Yeah, that's right, boy. Chance. Hoo-yah. Come on. Meet up with the reinforcements. Imaja. Woo. Orre. Oh, he's pissed. Cut off. Destroying all my buildings. Imadas! Huyah! Huyah! Orre! Let's go, squad! Kapoom!
Uh-oh. Oh. Bizu bomb again. I love it. Eat this boy. Ow. Let's go. Ooh. Hui! Hui! Iku so mina! Ooh, that shadow... Breh! Ooh! Yeah, clap. Oh. Oh, that fireball jutsus. Oh. Holy shit. Nice. S Link. Dude, the Night Tail's still so active, what the hell? さすがに粘りおる。じゃが、この葉は負けぬぞ。I'll be back to Minato. ここだ。これは契約封印。これでキュービはお前のものではなくなった。Unlocking the secret factor.Secret factors are hidden videos on blah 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 blah. Alright, got it. Fuin! Secret action found. When the mark to the left is displayed, a secret action is hidden somewhere. Use the icon near the energy gauge as a hint.To perform special action, hidden seed of play, which includes a button entry. What secret action? I don't get it. I don't get the secret action.Hooyah!How do I find this secret action? Ah, there we go. Last thing good.Oh shit! That's so cool! Success! Hey. Doosh!That secret action was so fucking cool. キュービを引き離すとはな。だがキュービはいずれ俺のものになる。俺はこの世を滑るもあの感じ、
嘘で言っているんじゃないけど、今Legend! The Almighty Leaf. Minato Jonin is now usable. Minato Hokage, Maskman, Sandaime. The Galleon, the Warrior. Gem of a Cut Achievement.次々に仕掛けるのじゃ。Ooh, what a paper bomb. ビジューバム。またあれをやる気か。さしるかボギー。おお。ナイスセーブ、ミナト。ミナトか。四代目、分かってる。What the hell is that? Ooh! He teleported the entire Nine Tails.飛んだのか。おお。迫る脅威にただの一度も臆することなく。Holy shit. I... 大丈夫、カイ。Who's this talking to? 大切なものを守るため、最後まで戦った。ここまではなんとかできた。けど、俺のチャクラはもう…守らなければならないものがある。大切なものがある。What the hell, Minato so cool here? 守るべきものがある限り、俺は。これは英雄の物語。最後まで諦めない。私の愛する英雄の物語。Is that Kushina or something? The eyes of Kushina. Dude, they already made the prologue already so epic. Holy shit! What about the other games down the road, man? Oh. Damn, just some good shit, yo. Hey, you. Doke wo seoi. Kibou wo motarasu. Ika ni shichi wo ayumu wo tomo. Ika ni kukyou ni tatou wo tomo.燃ゆる意志はなおも高ぶり、信ずる者がために核も戦う。その者、英雄。日々が経ち、過去が未来に転じるとも、
その名は微塵も朽ちることなく新しき時代に轍を残し混迷の世に今一度名は継がれる。その者英雄、歴史に刻まれし新風、その名は。What? ラーメン、ラーメン。しかも、かかし先生のおごり。嬉しいってばよ。お前もさくらも復興作業に頑張ってる。So this is what happened after the previous fight. 上司の役目でしょ。 After pain. 怒られたらよかったのにね。用事があるんじゃ仕方ないさ。次の機会だな。大丈夫だって。サイの分まで俺が食べてやっからさ。いや、何が大丈夫なのよ。とにかく楽しみだってばよ。しかし、その様子を見てると、木の葉を救った英雄とはとても思えないな。げ、かかし先生もそれ言うのかよ。この頃どこ行ってもそれ言われてさ、こそばやくって仕方ねえんだけど。わ、お前が里を救ったのは事実だろ。人ってのは何かとヒーロー役を立てたがるもんなのよ。That's true. That's true. て、そんなことどうでもいいか。今は1分1秒でも早く一楽に到着する方が大切だってばよ。だな。待っててね、ラーメンちゃん。ほんと、どんだけよあんたのラーメン好きは。Well, ramen is nice. I'd be a ramen addict too.Alright, we are rebuilding the village. In the main story scene, you can use free movement. In free movement, you can go anywhere you want. Okay. Okay. Quest icon for request. Okay. Uh-huh. Yep, save points are the same as the previous. Coupon.Wow, okay, there's coupons now, holy shit. And did they expand the village? I think they expanded the village a bit. How much money do I have? 27k. Event detail, ninja world timeline. Oh, this is for the replaying, okay. Item list. Ah.Are this limited? Ointment and chakra recovery. So, right side is the more safer option. Left side is the more offensive type. So, this ne. Friendless.Friendship level will increase.Oh my god. The Air Force. It's a Monday. What a bad time. Jesus Christ. Air Force. Yeah. So loud. Yeah, bit. I'm sorry, everyone. Air Force is bloody loud. Protecting Singapore. Hard at work, hard at training. Unfortunately, it makes a very shitty time for streaming. Unfortunately, but oh well. Hi. Yamete. Why are you flying and circling over here? Yamete. So loud. Jesus.Yamete? Hang on. What the fuck? Oh my god. That's so loud.
so damn loud. Oh wait, you can break shit here. Doesn't seem to give you any items at the moment. Most of the sites here, I guess, is gonna have to wait. But we can go ahead and explore the main story first. What are you signing, bruh? We need to talk. You're placing birdhouses throughout the village. Increasing the number of birdhouses, and there's a lot of work since the village is huge. I can get one done for you if you want. What about the ramen? Think of this as eating your last job before eating ramen. Okay. You can put the birdhouse near the hidden leaf gate. You take care of the rest. And materials are in the pot. Okay. Kanshasuru. First, we gotta get that material. Let's break a jaw. You got birdhouse component. Some of the objects in the field can be investigated or broken. You may get items this way. So if you find one, make sure to check it out. That's it. You sometimes run into unexpected danger. Okay, so now we need to go to the Hidden Leaf Village. What's this? 100 Ryo? I can't get up there. Ah, look at all these cheeky items here. Oh shit. Depth perception is really an issue here. But all this is like just 100 Ryo is like very little. Da, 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 da. This is the place. Here comes another one. I show. All done. Hi, sir. But houses are safe points. Yeah. Let's go. Ramen. I want to eat some ramen. Game saved. Hey, where's my ramen? Break this little shit. We gave nothing. So Naruto now spins in a circle when he jumps. Oh my god, camera angles. Ah, Ichiraku. Yes. Who's that? Kiba? いいか、落ち着いて聞けよ。綱手様がホカゲを解任された。ねえ。六代目は団蔵って人に決まったみてえだ。俺はよく知らねえけど、裏の人間らしい。団蔵だと？団蔵って確か、サイの上司で。うん。そして以前、オロチマルとの結託を企んでたやつ。団蔵 is a piece of shit。驚くのはそれだけじゃねえ。その六代目は抜け人として。サスケを始末する許可を出しやがった。何？どういうこと？これはまだ噂レベルで聞いただけだけどよ。サスケのやつは暁の一員として雲隠れの忍びに手を出しちまったらしい。サスケが暁？なんでそんなことになっちまってんだよ。知らねえよ。俺だって混乱してんだ。雲隠れの忍びをやったとなると大影が黙っていない。そもそもサスケは抜け人だ。普通抜け人は抹殺するのがセオリー。今までは
妻で様だったからこそ穏便に計らってくれただけだ。私、団蔵に会ってくる。やめとけ。待て、いきなり怒鳴り込んでも何の解決にもならないよ。でもこのままじゃサスケは。だから待てって言ってんでしょう。今はとにかく冷静に行動するんだ。団蔵はお前たちが得になると、お前が怒りに任せた行動に出ると踏んでいる。そのまま怒鳴り込めば、それこそ団蔵の思うツボだ。奴に拘束されて身動きが取れなくなるぞ。True? じゃあ一体どうすれば。いいから冷静になれ。まずは情報の詳細を確認するんだ。That's right. Always get information first. 今は耐えろ。落ち着け。いいな。わかりました。しかし、ついに動き始めたか。団蔵。What is 団蔵 plotting? 団蔵様、準備が整いました。団蔵 was really the sixth Hokage? ついにわしの時代が来た。Holy shit. 長き時を闇に過ごし、ようやく訪れた後期。I don't remember Danzo being the sixth Hokage though. お前とは異なる方法で、わしはわしの思う忍びの世を確立してみせる。これより開かれる五影会談、失敗は許されん。その旨、肝に銘じておけ。ふう、取るね。はっ。行くぞ。The Five Kage Summit。第一章、五影会談。The Five Kage Summit。いいから冷静になれ。まずは情報。カカシ先生はああ言ってたけど、けどやっぱり。俺は。よし。よし。Winning with Ninja Twos. Go to the Hokage Mansion and see Danzo. Oh. All this 100 Ryo hanging around here and there. If that's the case, how do you even earn more money? Are you supposed to like do side quests or something? I mean, they definitely did try to improve the camera system, I would say. Naruto's a violent person, destroying all of this stuff here and there. Aburame clan. Nobody gives a shit about you, bruh. Nobody gives a shit about you and your insects. Most of the people can't even remember his name. Actually, what's this? What shop is this? Leaf Village Cafeteria. Oh my god, it has like almost, I think it's the exact layout as the previous game. Holy shit. Irashaimase. Bento warning. It's the same thing. Kalbi Bento. Attack boost in next battle plus HP max. Nori Bento. Wow. Okay. In the previous game, I didn't really eat a lot of bento. Maybe I should start using bentos before my fights. What's it? What shop is this? General Store Bandai. Is this for the online nonsense again? Irashai. Yeah. You can buy ultimate jutsus, Nani. 9 Tail Last Gun Sage Modo. Not sure if
Not sure if this will carry on in the actual story. Awakening lamp to reach awakening status. Yamato Taicho. Danzo no moto ni mukau to shite ta ne. Ikasenai yo. Kimi o mihatte iru yo. Kakashi senpai kara kotozukatte iru kara ne. Ore wa Danzo ni atte tashikamenakya ikenai koto ga aru nda. Wagamama o iwanai. Senpai ni iwareta nda ro. Reisei ni nare tte. Sore demo ore wa じっとしてられねえんだ。押し通る機会。ヤマト隊長が譲ってくれないならな。仕方ない。そっちがその気なら、少し強引に拘束させてもらうよ。戦闘開始。Open inventory. I'm gonna try using a bento.行きましょう。 Perform a 20 hit combo. Okay. 戦闘開始。ヤマト隊長、俺の邪魔をしないでくれ。おれ。Oh God.おれ。わあ、とパパン20ヒットだねじゃ。Ah, one more hit. That's it, Shuriken.Bro, I couldn't get a 20 hit combo inside. Take this! Sag. Wait, did I even do a 20 hit? What? I didn't get it. Never mind. Ultimate Jutsu finish as more money. Ah, this will give me hero. And legend points. Nice.Ultimate Jutsu and Secret. Hey, Binance! Are you still, like, studying? Kakashi. Kakashi-sensei. どうにかしてくださいよ。全然言うこと聞かないんですよ。You do it next year. ことサスケについて、お前が踏みとどまるわけないと分かってはいたが。まったく。このままじゃサスケはやられちまう。だから俺は。とは言ってもな、ダンゾーはもうコノハにいない。五影階段参加のために鉄の国へ向かったからな。五影階段。ファイカギサミット。世界は暁の存在を野放しにできなくなってきた。美獣の力を手に入れた奴らは今や大国をも脅かす存在になっている。だから今回各里の五影が集って。暁の対応策を協議し合うことになったんだよ。ことの発端は雲隠れでの一件だ。雲隠れってさっき牙が言ってた。なあ、俺の方でも調べてみたが、サスケが雲の人中力に手をかけたことは事実らしい。サスケ attack B? Damn。そしてそれが雷影の怒りに触れ、会議の引き金となった。Why did Sasuke attack B? やっぱりサスケは暁に嫌がんのか。
ここまで大事になってしまっては、今の君にできることなんて。だったら、俺は雷影に会いに行く。そんでサスケのことを許してもらえるよう説得する。おいおい、急に何を言い出すんだ君は。五影が集おうとしている今、どの里も過激な任務や行動は自粛するのが決まりだよ。暁を操っても面をした男だって四代目教えてくれた。ペインと戦ってキュービの力が暴走した時、俺の中で四代目と会ったんだ。その時に面の男が黒幕だって言ってた。I don't remember that being said in that previous game. とんでもなく強くて、四代目も手が出せなかったって。前の戦いでナルトが九尾化したことは聞いていた。どうやってそれを沈めたのか気にはなっていたが、やはり四代目湊先生が絡んでいた。先生がナルトを救ってくれたんですね。面の男は暁を操ってる。サスケも同じだ。あいつは面の男に利用されてるだけなんだ。だから俺は雷影に会って本当のことを伝えたいんだってばよ。But why would Rai Kage believe Naruto? 以前ジライア様から聞いたことがある。16年前の事件の黒幕、その可能性の話、正直聞いた当時は半信半疑だったが、実際に黒幕と戦った4代目の話に This Air Force ないだろ。あいや、キュービを操る力、そして木の葉に対する憎悪、それらが該当する人物。ウチハマダラ。ウチハマダラしかいない。マダラですか。確かに彼の名を聞くと何があっても不思議じゃないと思ってしまいますね。これは好き嫌いを抜きにして、五影階段に向かった団蔵に知らせておく必要があるな。わかりました。僕の方から連絡を入れておきます。加賀先生、俺はナルト、四代目はお前に何て言った？父親ってのは息子にいろいろ言いたがるもんだろ。俺を信じてるって言ってくれた。よし、お前は雷影のところへ行け。俺とヤマトはナルトの付き添いね。なんでそうなるんですか。ナルト、四代目が信じた道をお前はまっすぐに進め。カカシは just believe anything that Minato says。思いの丈を雷影にぶつけてみろ。オス。オス。But thinking about it, Naruto also probably won't stay still. So better to just go for an escort. 寒い寒い。早く戻ってこないかな。うるせえよ水月。黙ってじっとしてろ。Jugo not giving a shit. そういう君だってさっきから世話しないよね。これはあれだ。暇だから運動してるだけだ。運動って。しかし遅いね、あいつ。まさか僕たちを置いて帰っちゃったんじゃないだろうね。それはないだろう。ここで俺たちを置いていく利点が奴にあると思えない。ていうか姿形があれだけ怪しいのも珍しいよね。馬鹿正直についてきてよかったのかな。ねえサスケ。五影階段。ああ、五影が一堂に集う会合が鉄の国で開かれる。My man's a tough cookie. その情報が俺にとって何の得に。What, you like Jugo? 団蔵。その参加者のうちの一人が、お前の兄イタチを陥れた首謀者の一人。もっとも、今では六代目火影を名乗っているらしいが。団蔵。サスケ、鉄の国に向かうというのなら案内役をくれてやろう。ほう。絶。
白絶つ。おかげ階段の場まで案内してやれ。了解。戻ってきたようだ。White Zetsu is what? I also don't remember what's his origin for White Zetsu. ごめんごめん。ちょっと遅れたかな。ちょっとじゃねえよ。おかげで凍え死ぬところだっただろうが、バカ野郎。やっぱり寒かったんだ。それでどうだった？さすが五影階段の会場だね。なかなかの警備だったよ。え、それじゃあ会場に侵入するなんて無理なんじゃないの？いや、どんなに強固な壁も必ず穴はあるものさ。ついてきな。裏口まで案内するからさ。Okay, let's go then. Off to the Faikage Summit. 行くぞ。We're gonna crash the party. さすがに鉄の国は寒いですね。ここに雷影がいるんだな。ああ、ここまで来ればもうすぐだ。行くぞ。よし。Let's go.We are now going to the Five Kage Summit venue. Ichiraku and recovery items. If you lose health in battle, they stay lost in the next battle. To regain health, you can eat ramen or use recovery item. Yeah, got it. I don't think I lost any health, right? Oh wait, I did lose health. Fuck. I didn't buy any ointments. I probably need to find...things along the way. Stupid rabbit. FBI, open up! Sup, K, welcome back. Darui. Laikage. 出てこい。そこにいるのは分かっている。こいつら、この花。それにあの覆面。あいつ畑かかしっすよ、ボス。分かっとる。お前たち、これから五影階段があると知っての行動か？それを承知の上で、今日はお願いがあってきました。願いだと？サスケを、内川サスケを始末するのをやめてもらいてんだ。何よ、君は。むちゃくちゃ言ってんのは分かってる。でも俺はそう言うしかねえから。サスケは、友達だ。友達が殺されるってのにじっとなんかしてらんねえよ。それにサスケが元でコノハとクモが殺し合うのは嫌だから、そっちの仲間にも復讐はさせたくねえんだ。お願いだってばよ。もう復讐で殺し合うようなことはしたくねえんだ。何を願うかと思えば、なぜわしがサスケの始末をやめねばならん。やつはこの世界にとってゴミのようなものだぞ。奴の行いが雲隠れに混乱を与えた。それは今世界に飛び火しようとしている。サスケの存在は忍びという範疇から抜けた悪そのもの。悪をこの世にのさばらすわけにはいかん。わしたちは世界にとって不要なものを排除しようとしているだけだ。貴様に止める権利などない。 Well, that, what Raikage said is true. ゴミじゃねえ、ナルト。不要なもんでもねえし、悪でもねえ。あいつは俺にとって大切な存在だ。あれを大切な存在だとは、お前も随分と愚かな奴だ。俺のことはどう言ってもいいけど、サスケの悪口は言うんじゃねえ。この世の断りを知らんガキが何を言っても無駄だ。この世にとって不要な存在であり、世をかき乱す悪、それがうちがサスケ。雷影様、手を出すな。あれごとき運動にもならん。ナルト、落ち着け。許さねえ。戦闘開始。Keep health gauge at 40% or more.
opponent's attack power up. Oi! Ore! Woo! Ore! Rasengan. Oh. Oh god. Rasen Shuriken. Oh, Abne! So close. I just need one more. One good one. Come on, come on, come on! Whew. I just need to finish him off with one ultimate jutsu. I need to get the ultimate jutsu finish for more money. Look at that. First move win and ultimate jutsu finish. All this gives me more money. I need the money. Alright, then to unlock more of the pallet. Now that's teamwork. これ式の力でわしに拳を向けたのか。やはり運動にもならん。さすがは雷影。完全に手を抜いてやれか。拳を振り回せば全てが思い通りになると思ったか。その行動こそただのアホそのもの。世の断りを知らぬただのガキの考えに過ぎん。今の己が何をすべきかもっと考えろ。バカのままやるとせるほど忍びの世界は甘くない。そこまでだ。雷影様、数々のご無礼申し訳ございません。これは上司である俺の責任。どのような処罰も受ける所存です。わし相手におじけづかなかった。その息の良さに免じて今回だけは目をつぶってやる。くそ。雷影様の寛大な処置だ。甘んじて受けるがいい。お心遣い感謝します。くそ。We just need to become stronger. どうした？いや、さっきのやつあれからどうすんのかと思ってな。だるい。今はこれからの会談について考える方が賢明だぞ。何かあっては問題なんだからな。ああ、そりゃ分かってっけどさ。Oh my god。先輩、これからどうします？そうだな。嘆願も通らず、これからのことも決まらない。Sounds like Toby. 俺の話でも聞いてみてはどうだ。あ、He's here. てめえは、暁。こうして会うのは初めてだったかな。その仮面は。暁を操ってんのに、面をした男だって四代目が教えてくれた。お前が暁を操る黒幕。あの内葉マダラだというのか。ほう、そこまで知っているとは。これは少々驚いたぞ。四代目が教えてくれたんだ。一番悪いのはお前だったな。あーマイガー。四代目、波風湊か。マダラ、あなたは遥か昔
初代ホカゲによって倒されたはず。それはお前たちの勝手な思い込みだ。現に俺は生き延び、今ここにいる。そんな、そのマダラがナルトに一体何の用だ。お前一人で九尾を取れるとでも思っているのか。今の俺にその気はないよ。ただ渦巻きナルトと話をしに来ただけだ。話だと？ペイン・ナガトを裏切らせたものは何なのか。ナルト、お前に興味ができた。そんなことはどうだっていい。それよりもサスケのことを教えろ。あいつは今暁にいるんだろ。サスケね。確かにあいつは今暁が預かる。そして思うがまま動いてもらっている。お前がサスケを騙しやがったのか。ほう。さてな。てめえ。来るか、ちょうどいい。ペインを倒した力を確認するいい機会だ。さあ、俺に示せ、コノハの英雄の実力を。So menacing. I have ever recovered from the previous battle, yo. Nori bento. I'll take it. I have to take whatever I can. Use support attack 4 times. Aye. What the hell was that?痛い。あい。わあ、his timing of the attack are twice no。あい。ラッセンガンナ。いい調子だよ、ナルト。アルティマジュッツフィニッシュチャンス。フィア。オーマイゴッド。痛い。I couldn't get it. Oh, thank you very much for the hydrate quest, Kawakaze. Unfortunately, I need to go and get more water. Give me a moment. I'll be right back. Just give me a moment.Alright, I just got my water. There we go. C rank gives me so little, what the fuck? That's kinda sad. なるほど。お前の力確かに侮れんな。サスケを返せ。お前がいくらサスケのことを吠えたとしても、奴はもうこの葉に戻ることはない。なんだと。サスケは真実を知った。
真実を知った今、奴は光に目を向けはしない。こいつ、何を。そうだな、サスケのことを語るにはまずお前たちにイタチの真実を教えねばならない。イタチの真実だと。聞くがいい。木の葉にとって憎悪の対象でありながら、誰よりも木の葉を、そして弟を愛した男、ウチハイタチの真実。So menacing. This is the Fai Kage. This is the Kage Summit, right? Fai Kage Summit, yes.And this piece of shit, Danzo. Samurai leader. はあ、またいきなりじゃぜ、雷影。真偽とは大げさなものいいじゃな。しらじらしいこと言うな、土影。お前が一番怪しいんだぞ。はあ、なんじゃと。この葉、岩、砂、霧。お前らの里の抜け人で構成されとるのが暁だ。しかもお前らの中には、暁を利用してきた者がおることも調べがついておる。ふん、利用？利用とはどういうことだ。風影のくせに何も知らされてないのか。お前らはかつて暁を利用してきたのだぞ。は？今や大国は一様に安定してきた。軍拡から軍縮へと移行しとる。じゃがそれには当然リスクがつきまとう。突然戦争になったら誰が戦う。そのリスクを回避する一つの方法が戦闘傭兵集団暁だったということか。奴らは安い金で戦争を受け負い、その上最高の結果をもたらしてくれたもんじゃぜ。開き直るな、土影。どうなされた、水影ども。ここまで来たので正直に言います。実は先代の四代目水影は何者かに操られていたのではないかという疑いがあります。水影、それが暁の可能性もあった。だから霧隠れとしてはそれを公にするわけにはいかず。やはりお前のところもか。全くどいつもこいつも。 That's a village in the rain, right? 立場のことで言い争う前に一つ、この場にいる皆に伝えたいことがある。なんだ。暁のリーダーはおそらくウチハ・マダラだ。何？わしにもまだよくわからぬが、確かな情報だ。奴は死んだとばかり思っておったが、まさか本物の化け物だったとはの。中立国の立場から言わせていただこう。こうして五影が全員揃うこともめったにあることではない。どうであろう、暁を処理するまでの間、世界初の五大隠れ里忍び連合軍を作ってみては。連合軍だと。良い案だ。今は非常事態に等しい。協力こそが必要だ。わしも別に構わんぜ。だが問題は連合軍の権限を誰に託すかじゃが。 True? Who will be leading? あなた方だけでは揉め事になる。それゆえ拙者から提案させていただく。人中力が木の葉の九尾だけとなった今、それをどう導くかが鍵となる。そしてそれぞれの性格、年齢、諸国への顔の聞き方を含めて判断した結果、拙者としては木陰に忍び連合軍の体験を任せてはいかがかと。 Oh no, you gotta let Danzo? Precisely my thoughts. You gotta let Danzo lead it? そんなのデタラメだ。そんな、まさか。嘘ではない。これこそウチハイたちの真実。
やつはサスケのため、木の葉のために死んだ。どういうことだ。それがもし真実だとして、それを知ったサスケはなぜ木の葉に戻ってこない。サスケの死として、サスケの本心を分かっているつもりだろうが、とんだお門違いだ。本物だ。本物の復讐者だよ、彼は。なんでだってばよ。なんであいつが。どうしてこんなことになっちまう。どうして復讐に向かっちまう。仕方ないのさ。それが血塗られた内派の憎しみの運命。遥か昔、忍びの祖、陸道仙人の時代から続く憎しみの呪いなのだからな。憎しみ、呪いだと。かつて陸道仙人には二人の子供がいた。共に修行し、共に成長した二人だった。彼らの平和に対する思想は二つに分かれた。兄は平和には力が必要だと悟った。弟は平和には愛が必要だと悟った。そして陸道仙人の後継者を選ぶ際、仙人は愛を求めた弟を指名したのだ。この決定に怒った兄は弟を憎み、争いを仕掛けた。時が経ち、血が薄れても二人の子孫は争い続けた。兄の子孫は後に内派と呼ばれ、弟の子孫は後に千住と呼ばれるようになる。千住。ファス・ホカゲ。つまりは初代ホカゲの一族か。そうだ。俺は初代ホカゲである千住柱間と幾度も幾度も拳を合わせ、渦巻きなると、お前の中にはあの千住の火の意志が宿っているのがわかる。千住と内派、火の意志と憎しみ、ナルトとサスケ、お前たち二人は運命に選ばれた次の二人になるだろう。 Which is true. サスケは内派の憎しみをすべて背負い、その憎しみの呪いを世界へぶつけるつもりだ。最も強い武器であり、友であり、力である憎しみ。それがサスケの人道なんだ。お前はいずれサスケと戦うことになるだろう。いや、俺がお前にサスケをぶつける。長きにわたる因縁の戦い、ウチハの存在をサスケに証明させるためにな。サスケはお前のおもちゃじゃねえ。勝手なこと言ってんな。くだらないその証明が目的なら、なぜ美獣を集める。お前の目的は一体何だ。何が望みなんだ。そうだな、強いて言うなら完全体になることか。どういうことだ。お前らに話してもあまり意味がない。もっと効果的な場で話す。お前らとの会話楽しかったよ。じゃあな。先輩。The plot thickens.Oh boy. なぜだ。なぜこいつに忍び連合の体験を任す。こいつは忍びの闇の代名詞がつく男だぞ。これは中立の立場から冷静な判断で提案しているだけでござる。私でよければその任を受け負うつもりだ。ふざけるな。そのようなこと誰が。ちょっと待っていただきたい。Mizukage's aid. おかげ殿、その包帯の下の右目を見せていただけませんか。青、ホカゲ様の包帯の下とはどういうことなのです。どうにもこれまでの流れが釈然とせず、
勝手ながら火影殿に対し私の白眼を使わせてもらいました。するとそこに見えたのは遥か昔戦ったことのある内波止水の車輪眼。止水の道術はあたかも己の意志であるかのように疑似体験させる術だった。おかげ、お前まさか御船を術にかけことが有利に運ぶよう仕向けたのか。他の方々を騙すことはできても私の白眼はごまかせませんよ、おかげ殿。貴様What the fuck? What the fuck? What an entrance! He just came out there and hello! Hey, 次から次へとなんだ？内波佐助が侵入してるよ。さて、どこに隠れているんでしょうか？みんなで佐助を探してみよう！ FBI, open up! なんだと？ He just came out of nowhere. 佐助？なぜあいつが？それじゃゲーム開始。誰が一番最初に会えるかな。飛んで火にいる夏の虫とはまさにこのこと。ダルイ C。は。Welcome back K。B の仇を取る。行くぞ。この階段も面白くなりそうじゃぜ。青殿、おかげの動術がまだ継続中か確認していただきたい。いや、今は経絡系のチャクラの流れも穏やかだ。術は解けている。ほかげ殿、信用を欠いてしまったが、こんな手を使わずともあなたに決めたやもしれぬのに。やもしれぬでは困るのだ。わしは忍びの世界を守るためにどんな手でも使うつもりだ。話し合いでこの世界が一つになることはない。時間、理想を実現するには時間がかかるもんじゃぜ。良かれと思っても結果不信を生み、わだかまりを生み、憎しみを生む。団蔵、今はお前の言ってることすら信用できん。信用があろうとなかろうと結果は必要だ。団蔵 is a shit six Hokage。 それが世界、それが人間だとするなら未来はないな。分かち合うこと、信じること、それをやめたら世界に残るのは恐怖だけだ。 Wise word from Gara。 考慮しないやり方や諦めは今の俺にとって受け入れがたいものになった。難しいことを簡単に言うな。里を治めることをまだ何も知らぬガキが、今のうちに聞きたいことがあったら何でも質問しろ。先輩として何でも答えよう。Come on, roast him, Gara. No, Danzo. だと。なら、一つだけと。That's right, Gara. Give it to him. おお、何でも答えてやるぞ、若造。あんたたちはいつ己を捨てた？ん？さて、Gara。俺たちはどうする。前の奪回任務では木の葉に協力したが、今は暁に成り下がった輩だぞ。うちや、サスケか。That's right, when do you all forsake yourself? 階段上に侵入したはいいが、あいつ、また様子を見てくるって出てったきり戻ってこねえぞ。今度こそ。僕らを置いて帰っちゃったんじゃない？こちらにはいないぞ。奥を探せ。うちはサスケを絶対に逃がすな。おうよ。あれ、なんかバレちゃってるみたい。今度も外れたな、水月。あいつはただ置いて帰ったわけじゃないようだ。こっちの方が立ち悪いけどね。あの野郎、うちらを裏切りやがったな。行くぞ。おい、サスケ。目標はあくまで断層。その邪魔をするなら切り伏せるだけだ。どうした、カリ。なんだね、今の感覚。体の底から震え。Oh no, she's getting wet. サスケ、お前。カリン's about to get some real moist.
Rush to the Five Kage Summit Hall. Peddlers may be doing business in areas without shops. Of all places with a peddler here in Lamau. Chakra Recovery Potion. Item. Is it for this? Yeah, it's for this. Buying ninja tools comes in two types, hero and legend. You can place tools at the same time in your item palette. Each tool is required level to use. Okay, so this is what they mean by the level. Hero is very, very defensive. Then where's legend? Okay. So legend is just a pure offensive again, but okay, what I'm interested in is probably the bento sets. I'll buy 15 nori bento and 15 of this sweet red bean. What's this? Okay, never mind. Jana. I'm only interested in the bento at the moment. Eh? Oh, okay. Because I used the item previously, it disappeared now. So I need to like kind of restock it. This one increases my movement speed. I could technically use hero palette for my next fight. Because I do not know how much fight will Sasuke encounter. So I should use the hero palette. This one must be Raikage. Karin, first one to run away. こいつらは雲隠れの常人。真ん中のでかいのは雷影だ。簡単には通してもらえない。そういえばカリンは？さっきの衝撃を利用してうまく隠れたようだ。Yep, I also noticed that. 早いよね。まあいいけど、そうしてもらった方が思いっきり暴れられるし。我が弟ビーの敵。Oh, he's enraged. 雷影自らが取ってくれる。お、来るぞ。Finish opponent with ninjutsu. Come, water dragon jutsu. Okay, so I got flame control. He's really not giving me a chance to cast my jutsus. Hey, take.
Just for this stupid bonus objective. Brawny lunch. New palette has been added. Suigetsu is now available. Jugo and Karin. Laikage Laigabomb. Three to four battles, Raikage plus other Kages, Danzo at the end. Raikage sama wa ite ni koko made. Uchiha no yatsu, omoi no hoka yaru. Daga, sono teido ja uchi no boss wa yarene yo. Ne, ano yoyu tte, are dake atte jitsu wa kiite nai tte ochi. Sasuga wa Raikage to itta tokoro ka. Hm, asobi wa koko made da.そろそろ蹴りをつけてくれる。おお、was that Gara Sen? It is Gara. 砂漠のガーラか。なぜ邪魔をする風影？返答次第では許さんぞ。ウチハサスケには俺個人として話がある。サスケ。お前の目は昔のままだな。復讐を生きる糧としても何も解決はしないことを俺は体験してきた。お前ならまだ間に合う。憎しみに取りつかれ一人の世界に逃げ込むな。帰って来られなくなるぞ。で、俺が帰ったとしてそっちには何がある？ガラ、やめとけ。説得できるならナルトは失敗してねえじゃんよ。そもそも五影階段を襲撃した時点で国際手配される。どの道こいつに未来はない。サスケ、お前は俺と似ている。この世の闇を歩いてきたものだからこそ小さな光明ですら目に届くはずだ。俺はとっくに目を閉じた。俺の目的は闇の中にしかない。地上を挟むな。お前は風影だぞ。ああ、分かっている。 Bruh、 早い早い。Use this palette and then. What the hell is this? High attack and defense next battle. Let's get chakra speed boost. Alright, Sento Kaishi. Oh, damn. Keep health gauge at 60% or more.Oh man, that Gaara crying. I take.Couldn't block us, I was in animation lock. Oh.
50% discount coupon. Yo, what the fuck is that blade made out of? Ooh. How did that break that blade not snap? Susano. Ah. Why do you cut the pillar? Ooh, Sasuke so cool. She's the first one to run away, but she got hit. Sasuke? Sasuke? Danzou no ibasho wa tsukitometa no ka? Danzou no ibasho wa wakatta no ka to kiite iru. Soryo tsukitometa kedo. Annai shiro. I'm guessing the fight ended already. Suigetsu to Jugo wa dou suru nda? Aitsura no chakra wa mada. Houtte oke. Sore yori mo Danzou da. Sasuke? グズグズするな。早く案内しろ。あっちだ。おい、一人じゃ無茶だ。団長は必ず俺が。Oh my goodness. 40% or more. You can fight multiple opponents at once in this battle mode. Basic controls are similar to what we use in free battle, but this time you can press down right thumbstick to lock on to specific enemies for focus attacks. When locked on, tilting right and the lock stick will change target. That's free mode. Can I use items? I can't use items. No healing items. Okay, so to keep my HP at 6. Oh no. I tech. Capturing enemy backs. During mob battle, if you press the button that displays when they take down an enemy, you can get behind enemy, capture their back instantly, putting this action to work, execute fluid attacks and overrun. Ah, okay. So that's how it works. Okay, I got it. It's like chaining against the mobs. Ultimate decision. Peerless sword. Cut down anyone who stands in your way. Force your way through to get Danzou. Else, hero. Lethal sword. Your only target is Danzou. Concentrate on that target and avoid pointless fighting. Fuck it. We going for legend. Alright. See you next time, Bean Hands. Enjoy your dinner. We going legend all the way. Whoa! What is that piece of shit over there? Well, doesn't matter. Susano! Or whatever shit it is. Yeah. Aye, you piece of shit. Oh, this one gonna be tough to maintain my chakra, man. What the fuck is that? Is that a healing? Finish off bosses. Let's go. In mob battle, you can defeat enemies and your burst gauge will fill up. When this gauge is full, you press YYB to play out a trigger attack. Finishing enemy with burst.
When the trigger hits home, screen change happens, the command will be displayed. Burst attack. Set it. Does cutting heal me? Oh, this is good. This is good. I should abuse cutting. As in, like, not like, you know, in an abusive way, but, you know, just to utilize her skills to heal me. Let's use this time to heal up first. Let's go. Another one. Yeah. Oh, that's so cool. Ooh, look at it. Heal me, baby. Oh, lots of trash mobs again. Let's go clear them out. Enton! I'll use a burst attack here. Sounds like a fun thing to do. Hooya! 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 Hoo! Snap! That's right, heal me. Arigato. We going in hard. Going in ham. Lightning style beginner. Octopus dumpling lunge. 10 attacks from behind. I'm getting a lot of money here. Soro soro jaze. I'm so beaten up. よく見るとやっぱりいい男ね、うちは一族って。He's what? Ah, Mitsukage. いい男なのにもったいないわ。邪魔をするな。先輩。
とろけるようなキスをして。戦闘開始。No thanks, you little shota con。痛い痛い痛い。Oh my god, her supports are irritating. Oh my god. We are unstoppable. So many new characters. I'm rich. What the hell is that?What the hell was that? わしら五影を相手にここまで粘るとはな。なかなかの小僧じゃったが、ここで終わりじゃぜ。お前に恨みはないが、忍びの皆が死を望んだ。じゃあの。What the fuck was that? Sasuke no chakra ga nai. Sonna, sore ja. What kind of jutsu is that? Soya sou ja. Karada goto bunshi ni chikai level de barabara ni shitan ja ze. Tsugi wa omae ja. Iya. Sore wa enryou negao. Sono onna wa mada tsukai michi ga aru nde na. はじめましてと言うべきかな。まだら。あなたは何者？自己紹介は、そうだな、もう少し待ってもらおうか。どうせならみんなが揃っていた方がいい。どういうことじゃ？うちはサスケ。なるほどの。FBI、オープンだ！サスケはどこだ？ハロー、イチゴ。わしが塵にした。なんだと？あれはわしの獲物だぞ。はずじゃったが、やつに邪魔されてしまってな。うん、誰だお前は。これで揃ったな。団蔵はいないが、まあいい。お前は誰だと言っている。質問に答えろ。だな。だが俺についてはもう予想がついてるだろう。やはりか。まさか本当に生きているとは驚きじゃぜ。そう、俺の名は内葉マダラ。お前たちにある話をするためにここまで来た。話だと？ふん、暁の話などどうせろくなもんではない。理解はできん。少し落ち着け、雷影。聞くだけ聞いてそれからじゃぜ。さすがは土影、聞き分けが良くて助かる。うい、サスケ。お前はサスケを回復させておけ。俺が奴の時空間忍術か。では話をさせてもらおうか。俺の計画含めもろもろな。
計画？そう、俺の計画。すべてが俺と一つになる月の目計画だ。月の目？一つになる。どういうことだ？陸道仙人。お前たちもその名は知っているだろう。陸道仙人じゃと？あの忍びの祖と言われる伝説の忍びのことか？そうだ。かつて陸道仙人は世の者たちから神のように崇められていた。へえ。それはなぜか。彼は救ったのだ。とある化け物からこの世界をな。ガーラ、お前もその化け物の一部が封印されていたに過ぎない。そいつは美獣すべての集合体、最強のチャクラを持つ存在。その名を十尾という。十尾だと？美獣は九尾までじゃないのか？違う。やつらは陸道仙人の手によって十尾のチャクラを九つに分散されたものだ。嫌な話の流れじゃぜ。だからお前らは美獣を集めていたのか？陸道仙人は十尾から世界を守るためある忍術を開発した。お前たちもよく知っているだろう。人中力の封印術システム、あれがそうだ。陸道仙人は封印術を使い十尾をその体内に封じ込めた。体内に封じ込めた？それって？その通りだ。陸道仙人は十尾の人中力だったのだ。人中力だった陸道仙人。お前が美獣を集めその十尾の力を手に入れようとしているのは分かったが、そんな力を手に入れてどうする？十尾復活。そして俺は十尾の人中力とな。己の動力を巨大化させ、ある術を発動させるためにな。ある術？なんじゃそれは。一体何をするつもりじゃ？月に己の目を投影する大幻術、無限つくよに。地上に存在する全ての人間に幻術をかける。俺が全ての人間をコントロールし一つにする。わだかまりも争いもない平和な世界だ。全ての統一、それが俺の月の目計画。ふざけるな。お前などに世界は渡さん。幻の中の平和などごまかしだ。現実の世界で成し得てこそ意味がある。今のこの世に希望などない。それはお前たち五影が最も理解しているだろう。希望とは諦めに等しいものだ。それこそごまかしのセリフでしかない。こちらはすでにほとんどの美獣を集めた。もはやことは俺の思う通りに動いている。あとは2匹、8尾と9尾を差し出し俺の計画に協力しよう。さもなくば戦争になる。8尾だと？どういうことだ？B はお前たちが。8尾の捕獲は失敗し逃げられた。あれこそ人中力として完璧な忍びだ。お前の弟だけど。あのアホンミ、これを気に外へ出る。で、どうする？お前たちの答えを聞こうか。渦巻きナルトは渡さない。もちろん弟も渡さん。俺には力はないが、これまでに集めた美獣の力がお前たちに勝ち目はない。希望は捨てない。いいだろう。第四次忍界大戦、ここに戦線を布告する。貴様本気で言っておるのか？冗談でこんなことを言い出すほどバカではない。今度は戦場で会おう。 The Fourth Ninja War。 さてどうしたもんかの。忍び連合軍を作るしかない。7体もの美獣の力に対抗するにはな。
私もそれしかないと思います。雷影殿はいかがかな。弟は無事だったようだが、これ以上暁にダラダラと振り回されるわけにはいかん。忍び連合軍を作り一気に蹴りをつける。木の葉はどうする。火影が逃げたままじゃぜ。断蔵は黒い噂が絶えん。今回の件でわしらの信用は失った。もはや木の葉内での立場も危ういだろう。いずれ失脚するはずだ。ならば忍び連合の話は信用できる木の葉の忍びに俺が伝えておく。誰だ。シャリンガンの畑カカシだ。あの男か。いいだろう。断蔵よりは信用できそうだ。雷影様、すぐにでもキラー B を探す手配をつけましょう。キラー B、 暁は8尾と9尾を狙っているなら奴らも B を必要に追っているはずです。うん、すぐに捜索隊を編成して B を探し出すのだ。岩、キリ、砂、木の葉にはキラー B の情報を提供する。それをもとに捜索チームを編成しすぐに動け。あとは九尾、渦巻きナルトか。ここに来る途中で畑カカシと九尾の人中力にあった。まだこの鉄の国にいるかもしれん。まずはこの国から探してみろ。了解した。マダラの月の目計画とやらを阻止するためには絶対に八尾と九尾を渡してはダメです。だから八尾と九尾をこちらの連合軍で隠しておくのがベストだと思われますが。いや、マダラの持つ7体の美獣が集まった力は想像もできん。そこでじゃあわしら忍び連合軍も八尾と九尾の美獣は戦力として計算した方がいいのではないか。それはダメだ。これは二人を守る戦争でもある。マダラが7体の美獣で戦争を仕掛けてくる理由、それは暁の原戦力でこちらの八尾と九尾を捕らえるのは難しいと考えているからだ。それに戦争で二人をおびき出すためかもしれない。わしも風影の意に同意だ。もしものことを考えれば敵の前に八尾と九尾をおいそれと出すわけにはいかん。わかりました。それでは彼ら二人は保護拘束ということでどうです、土影様。もう土影殿、まだ何か不安が。あのマダラの態度が気になってな。よほど自信があるように見えた。実際相手の戦力は未知数じゃぜ。そんな奴らを人中力なしにどう戦う。八尾と九尾を拘束し忍び連合が二人を守ったところでその連合軍が全滅しては意味がない。だったら花から二人を参戦させ連合と協力戦を仕掛けた方が有利だと思うがの。それはどうか。ん？今ここに世界初の忍び連合軍ができつつある。その力もまた未知数。マダラが7体の美獣を使用するにもリスクがある。そうでなければ交渉を持ちかけたりはしない。向こうにも不利な条件があるのでござろう。それにこの戦争我々侍も参戦する。土影殿、これでもまだ心配事が終わりか。なら、あとはその連合軍を誰がまとめるかじゃぜ。その件については拙者的には雷影殿に任せてはと思っている。ほう。八尾は生きていると見て間違いない。雷影殿も前よりは冷静でいられるであろう。それに先ほどから皆をうまくまとめているし対応策を出すのも早かった。そしてキーとなる八尾をコントロールできるのは雷影殿だけでござる。水影、風影はそれでええのか。今はここで揉めている場合ではありません。私は雷影様を信じます。雷影に任せよう。両天秤の大の木、うちはマダラと唯一戦ったことがある。グリッフェンセット情報が必要だ。協力しろ。相変わらず命令口調で上から物を言うやつじゃぜ。じゃがこの戦争に負けるよりはマシじゃな。忍びの世がなくなれば
お前と喧嘩どころではないからの。いいだろう、協力してやる。これにて忍び連合軍結成。さあ忙しくなるでござる。And that is chapter one. Ayade. I now need to update my stream info again to chapter two. Do you wish to save? Yes. Update to chapter two. さて、これからのことだが。ナルト、少し考える時間をくれってばよ。Go somewhere else to cool your head, but you can literally just bury your head in the snow. When you get a blueprint, take it to the shop Hagakure or a palace somewhere. Something good might happen. Is there no item for me to pick here? I guess not. Yep. Well, let's go and cool our head somewhere. お前は今どこにいて何を考えてんだ。あのマダラってやつが言ったことが本当ならサスケ、お前は。お前は奴を止められるのか。サスケを殺してでも。Is this Itachi? サスケの前にお前の方を先に見つけられるとは思わなかったってばよ。うちはイタチ。今の俺に戦う気はない。ただお前と話をしたい。俺を騙そうったってそうはいかねえぜ。てめえを捕まえればサスケに会える。逃がしゃしねえ。なぜそこまで弟にこだわる。あいつは抜け人だろ。あいつにこだわる理由だ。んなのすげえ簡単なことだろ。少なくともお前なんかよりあいつのことを兄弟だと思ってるからだ。You see Itachi smiling. そして今度こそ一緒にコノハに帰る。お前は絶対に逃がさねえ。 Over there you can see Itachi smiling. Finish opponent with ninjutsu. 戦闘開始。Oh my god. Ay! What kind of attack is that? What kind of attack was that, man? That stupid crow thing.
Ah, 30% discount. And then we have Naruto looking like a doofus at the background. Right, so close to unlocking my fourth. Hey. Was that Genjutsu?先ほどお前はサスケを兄弟のようだと言ったな。ならばもしそのサスケがコノハを裏切り里を襲ってきたらどうする。なんだ、なんでサスケがそんなことするわけないだろう。サスケはまだ純粋だ。簡単に何色にも染まる。そうなった場合お前は奴を止められるのか。サスケを殺してでも サスケとコノハを天秤にかけられるのか。コノハは守る。そんでもってサスケも殺さず止める。子供だな。お前の話は絵空事ばかりだ。忍びは時に厳しい選択を迫られることもある。前にも一度同じことを言われた。でも選択肢なんかねえ。 まっすぐ自分の言葉は曲げねえ。それが俺の人道だ。お前にその力を渡しておく。どういうことだってばよ。お前は俺を狙ってたんだろ。もう行く。これから 大事な用があるんでな。The clever use of black feather. あの時、イタチは何が言いたかったんだ。なんで俺に。 He was shoving his bird in your mouth. He wants you to swallow his bird. ちょっとこっちに戻ってきてくれないか。なんだ。お、the peddler is here. Do I buy more crap? Gave all the blueprints you collected to the peddler. Burst kunai heavy is now available. Lightning kunai is now available. All of these consumables, bro. In the previous version, you could like just spam it without like any care. But now you have to actually like buy them. Wait, I don't... Eh? What happened to all of my bento? Oh wait, I only bought this two. I didn't ever bought Kelby before. Okay, never mind. I'll just buy it now. I should probably prepare some ointments. Just in case, you know, when I need to use the other hero palette. Damn, this shit is expensive. Holy crap. I'll use my discount in the future when I got more money. When I'm like buying it in one bulk. Naruto, anta ni hanashi ga aru no. Whenever a girl says that she wants to talk, it's never a good sign. Huh?
さくらちゃんはずっとサスケのことが。別に何も、ただもう目が覚めただけ。確かに前の私はサスケくんのことが好きだった。はあ、でも抜け人で犯罪者である人を好きでいるなんておかしいでしょ。それよりも、はあ、私にとってナルト、あんたの方が私の中で大きな存在になった。いつも私のそばにいて私を支えてくれる。やっと私はそのことに気づいた。私はナルトさえいれば十分。はだからナルト、あんたももうサスケくんを追うのやめない。サスケくんは私たちのところには戻らない。だったらもう忘れて。いい加減にしろ、さくらちゃん。 You taught。 何切れてるの。私はただサスケ君からあんたに乗り換えただけじゃな。 Come, bitch slap this taught。 自分に嘘をつくようなやつは嫌いだ。 That's right, Naruto。 自分に嘘をついてる。何言い出してんのよ。Slap on Naruto。 しい浮気にしか聞こえねえってばよ。さくらちゃんにはそういう嘘は似合わねえ。本当の気持ちは違うんだろ。私は もし仮にさくらちゃんがそう思っていても俺の気持ちは変わらねえ。必ずサスケを連れ戻す。これは俺のためでもあるんだ。もういい。行くわよ、キバ、リーさん、サイ。サクラちゃん。は？これでよかったのか、サクラ。キバ、お願いがあるの。なんだ。これからすぐにサスケ君を探す。協力して。第二章、終結の第七版。Team Seven Assembles。さくらちゃん、一体どうしたんだよ。サイ。サイ、お前さっきさくらちゃんと一緒に。分身だな。さっき。サクラが君に言おうとして言えなかった本当のことを言うよ。本当のこと？おかしいとは思ってたけど、やっぱりなんか隠してたんだな。ここに来る前、木の葉の同期メンバーとサスケのことを話し合った。そこで決めたあること、それを本当は伝えたかったんだ。決めた？一体何を決めたってんだ。サスケを木の葉の手で処理する。君の同期メンバー全員がそのつもりで動く。サスケを処理するって。さくらちゃんが、あのさくらちゃんが本当にそんなこと納得したのか。さくらちゃんはサスケのことが大好きなんだぞ。なのにそんなこと。サスケはこの世界を闇に向かわせる手助けをしている。このままでは戦争の火種を生むだけだ。今は犯罪者の一員だ。木の葉の忍びたちは暁に加担するサスケを容認できなくなった。さくらはバカじゃないし、それぞれの立場がわからないほど子供じゃないさ。だから君にどうにかそのことを伝えようとここまで会いに来たんだ。だったらなんで俺に本当のこと言ってくれなかったんだ。 Yeah, why do girls every time like to beat around the bush? Well, we guys are dense as fuck. You need to tell us straight up. Like, straight up about the facts. We are dense as fuck. Come on, girls. Say it to us. Sakura was Sasuke を諦め、君が好きだと告白することで、君との約束の重荷を解いた。お願い、ナルト。私の一生のお願い。Sasuke-kun。Sasuke-kun。
助けは絶対俺が連れて帰る。一生の約束だってばよ。あの時も。それでも君はサスケを助けたいと言った。だから本当のことを言えなかったんだと思う。君に本当のことを言うのは実はさくらに口止めされてたんだ。自分が伝えるって言ってね。しかし実際には本当のことを伝えることなく去っていった。さくらは一体どうするつもりだ。ここからは僕の想像ですが、一人でサスケを殺すつもりだな。おそらく。嘘だ、さくらちゃんがそんなこと。Why is my boss calling me? ちょっと待ってみな。I'm so sorry everyone, my boss really caught me all of a sudden. Even though today was supposed to be like a business off, but he just caught me. I'm so sorry for that super awkward and long pause. Sakura-chan wa Sasuke no koto ga anna ni daisuki da kara koso kono mama aku e tsuki susumu Sasuke wo houtte wa okenai n da to omou. Sono hōhō ga大好きな人を自分の手で殺めなければならないことになるとしても、それがサスケを好きになった彼女なりの覚悟なんだと思う。
ナルト。このことを知ったナルトの胸中はごちゃごちゃだな。さて、どうしたものか。ここにいたか。カンクロ。テマリ。お前たちにすぐに聞いてもらわなければならないことがある。五影階段で何があったか全て話す。キラビThe hell is Kino, is Killer B doing in the middle of the snow? Shingauna, Motoko, Tremolo. Oh no, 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 no. Shit. My family is back now, one after another. Oi. ようやく里から抜け出せたっつうのに、何のんきにラップかましてやがる。ここまでことがうまく運ぶ機会はそうはないぜ。それくらい分かってんだろう。ええ、捕まったと見せてそれは擬態。今頃内派は緊急事態。なかなかの案だったぜ。身代わり暗夜の作戦。Oh no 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 no, why is she doing? ちょっと待て。するよりもっと他のことに使えよ。 No, ハッツン、これはラップと演歌の最強合体、新開発の少年合作だよ。Oh god, one after another。 いや、そんなこと聞いてねえし、俺が言いたいのはもっと有効に。演歌ラップこそ思考、思考を重ねて、これこそ最高。ウィー。ああ、もういい。まあ見てろよ、ハッツァンよ。すぐに有名なメジャーデビューってもんよ。っていうか B、お前気づいてんのか。何か厄介なやつが近づいてるぞ。優先すべきは演歌の修行、優秀優越目指すぜ最強。忍び忍ねまさか化け物風情が歌の練習とは。誰だん？誰だんじゃねえよ。だろう。厄介な奴が近づいてるってよ。あ、そっか。ずいぶんと探しましたよ、ハチビ。お前、その服は確か暁とか言ったが。私の大刀サメ肌は強いチャクラが大好きでしてね。美味しそうなチャクラを嗅ぎつけたみたいで。キッサメ。悪いですが、このサメ肌の餌になってもらいますよ。何、命までは取りません。本来なら修行2000年だけど、お前のお邪魔俺様懸念。使用で少々時間かかるがしょうがない。すぐに消滅させようか。消滅するのはあなたの方ですがね。格段の差っての教えてやるよ。サメザメと泣かしてやるぜ、このサメ野郎。お前を星垣キサメ。お見知りおきよ。星垣キサメね。あ、オッケー。タコに食われてすぐ KO。 So I'm gonna play as Killer B. Finish enemy in a awakened status. Enemy attack shaves away chakra. 戦闘開始。最強の俺様と戦うサメ野郎。今日の運勢最強に最高。なるほど、さすがは八。タコ風情がこの私を。
バカ野郎、この野郎。I'm just letting him like smack me a little bit so that I can get the awakened status. Wow, my awakened status so low ah. I need to get smacked a bit more. Okay, that's enough. What?I played around too much. Pitiful loser, you little shit. All this for the freaking bonus. He's probably gonna give me a low rank. Ah, he has an S rank. Damn. I thought that would have definitely given me a low rank.戦利品、形見として俺のもの。そうやって委員長にラップかませるのも今だけだぜ。どういうことだよ、ハッツァインよ。ああ、ライカゲ。ようやく見つけたぞ、この大化け物が。なんでここがわかった？説明絶望、目の前絶望。Before you kept my knees. あれだけ派手に大騒ぎすれば誰でもわかるっすよ。ああ、それにお前のチャクラもダダ漏れだ。間違いようがないだろ。お前というやつは一人でちょろちょろしやって、お仕置きのアイアンキラーだ。ブラザー、ストップ。雲のトップが大人げねえ。問答無用。Raikage is still as harsh as ever. 以上が五影階段で起こったすべての出来事だ。そうか。そこまで荒れた階段になったとはね。ナルト、これはお前を守るための戦争でもある。風影として。俺は命がけでお前を守る。暁の配下としてサスケが忍び連合の前に立ちはだかるなら容赦しない。
サスケはお前を見ようとはしていない。自ら闇を求めている。お前は俺に自分は火影になる男だと言ったな。俺は風影になった。影の名を背負う覚悟を決めたなら、サスケの友としてお前が本当にやるべきことをやれ。俺はお前を友だと思っている。かつての俺にとって友とはただの言葉、それ以上でもそれ以下でもなかった。だがお前と会って気づかされた。大切なのはその言葉の持つ意味だと。その意味することが何なのか、お前はサスケのために何をしてやれるのか。ではな、ナルト。カカシ先輩、これから僕らはどうします？何にしてもまずはサクラを止めることが先決だ。サクラには僕がついています。サスケに近づけさせないように何とか手を打ってみますが。すぐに俺も行く。サイ、案内を頼む。俺も行くってばよ。お前はここで待ってろ。ここからは俺の役目だ。でも今のお前とサクラが顔を合わせてことが穏やかに収まるとは到底思えないよ。ヤマト、あとは頼んだよ。カカシ先生。おお。悪いけど頭が冷えるまでじっとしてもらうよ。That cage though. Technically one Rasengan can let, just blow it out. Kiba, 見つけたの。ああ、サスケの匂いで間違いねえ。このまままっすぐ行けばぶつかるぜ。いよいよです。行きましょう。おっせ。およ。So now I'm controlling Kiba. No, I'm controlling the useless girl. ここまで来るともうちょいだ。さすがに緊張しますね。ちょっといいですか、みんな。どうしたの、サイ。サクラ、君は一人でサスケを始末するつもりなんじゃないですか。え？今手にしているそれを使って僕らを眠らせた後でね。は？どういうことです？さっきの言葉の通りです。サクラは最初からたった一人でサスケと戦うつもりだった。なんで一人でやろうとした？そうです、僕たちみんなでやるって約束でしたよ。ごめん。たく、僕らはいわば運命共同体。最後まで一緒に行きましょう。いや、ダメだよ。ここから先は誰も行かせない。サイ、こいつ予算くせえやつだと思ったぜ。僕たちだけじゃサスケに勝てはしない。それにカカシ先生に行かせないと約束したんだ。だから誰も進ませない。どうしても止めるってわけね。カカシ先生の言うこともわかるが、そう何度もサスケを野放しにできるかよ。さすがに一対三では分が悪い。でもカカシ先生が来るまで時間を稼がないと。サイ、あんたが何を言っても私の意思は変わらない。邪魔するなら容赦はしない。Uh-oh.
Now I'm playing as a useless girl. 戦闘開始! Oh no.ほりゃNew palette has been added. Part 1 Sasuke second outfit. Wow. Am I getting a lot of free money for this? All this 15k. Kaboom.ラバオまさかキバヤリーさんことカカシ先生すみません if you sit in a cold like that you're gonna get hypothermia that's practically killing your friends already that coat is definitely not gonna keep you warmダンゾー久しぶりだなダンゾウチハの事件以来だなウチハまだるかゆっくり話をするつもりもなしか話ならばお前を捕獲した後存分にできるなるほどまだる奴の能力は未知だ用心しろはっSakura. この先に。Wait, did Sakura actually meet up with Sasuke? I don't remember. Now, Uchiha Sasuke. I legitimately don't remember.お前をそんなにしたやつは。So much flashbacks. Jeez. Is this what goes through a girl's mind all the time? Is this how they pull out information of all our wrongdoings? サスケ! 俺と勝負しろってばよ! うすらトンカチが。なんでお前とそんなことを。仲がいいね、お前たち。私がやらなきゃ、サスケ君。あ、they skipped the fight with Danzo and Toby, I guess. Or this Uchiha Madara. さて、これで邪魔者はいなくなった。Danzo.そろそろ本番と行くか。うちは、
気か。サスケ、お前は下がっている。巻き込まれれば死ぬぞ。さて、どれほどか見せてもらうぞ、サスケ。貴様を始末する前に、一つお前に聞いておきたいことがある。なんだ？お前を含む木の葉上層部の命令で、内海たちに俺の一族を抹殺させたのは本当か？そうよ。本当かと聞いてるんだ。あいつはそんな男ではないと思っていたが、いたちめ、死に際にすべて喋りおったか。やはりお前だけは特別だったようだな。本当だったってことか。自己犠牲、それが忍びだ。日の目を見ることもなく影の功労者、それが忍び本来の姿。イタチだけではない、多くの忍びがそうやって死んでいった。そういう者たちのおかげで平和は維持されてきたのだ。だがお前に秘密を明かしたイタチは、木の葉に対する裏切り。それ以上私を語るな。そうだな、これよりは目で語る戦い、言葉は不要だ。 Wait, doesn't Danzo have like Izanami or something? Oh, what was it? That thing called? Let's go for some defense boost. End it with ultimate jutsu. Sentou kaishi. Oh my god. Oi! That grapple though?Both of us got ultimate jutsu finish, yo. Hard and bad. Ah, this tricky son of a shit. So hard to...Trigger this. He's definitely not letting me. Piece of shit.So fucking troublesome. Show me.
わかったか。絶望は、troublesome little shit. Just for the bonus objective.語る戦いだ。うちゃをなめるな。え、all the eyes disappear.自己犠牲を語ったお前が人質とは。自分の命が。惜しいわけではない。この葉のため、忍びの世のため、わしはこんなところで。Too bad they couldn't show the effects of his arm in this game. That would be damn cool. Like multi-stage fight. 生き延びる。この女はそのための犠牲だ。動くな、カリン。人質ごと。兄さん、まずは一人目だ。うちは…カリン、人質に取られるようじゃ足でまといだ。逃げられると思うな、団蔵。忍びの世のため、この葉のため、お前らは決して生かしておけぬ。これは裏将封印術。そして断層から離れろ。ヒルゼ、結局わしはホカゲにはなれなかった。 The fuck are you talking about? You're already the sixth Hokage, you little shit. どこまで行ってもお前には追いつけなかったよ。お前は光を浴びる駒、俺は闇の中の根。こんな俺をどう思うな、ヒルゼン。Actually, this is like the only time that we see this jutsu. 発動するように道連れの封印術の術式を組んでいたようだ。危なかったな。次だ。木の葉へ向かう。Then, what happened to Karin? Did she get caught up in the blast? そろそろ頭も冷えたかい、ナルト。僕としてはそろそろ木の葉に戻って会談の結果をみんなに伝えたいんだけど。私はナルトさえいれば十分だから。Well, thank you very much for the hydrate quest, Ichigo. サスケ君を追うのやめない。サクラはサスケを諦め、君が好きだと告白することで君との約束の重荷を解いた。大好きだからこそこのまま悪へ突き進むサスケを放ってはおけないんだと思う。やっぱり木の葉には戻らねえ。俺のやるべきことは木の葉に戻ることじゃねえ。俺が本当にやるべきこと、それは。おい、ナルト。サスケはまだ純粋だ。簡単に何色にも染まる。そうなった場合、お前は奴を止められるのか。
サスケを殺してでも。お前はサスケのために何をしてやれるのか、よく考えろ。俺ってば、まだ答えを見つけてない。俺とあいつとの答え、それを見つけないと、俺は前に歩けねえ。だったら、俺のやるべきことは、もう一度あいつと話をすることだ。Very nice and simple. だが、そうはさせない。君を止めて木の葉に連れ戻すのが、先輩から指示されたことだからね。だったら、ヤマト隊長には悪いけど、押し通らせてもらうってばよ。戦闘開始。Hit ninjutsu two times. 戦闘開始。まずは。That's two. Just nice timing. Damn, he's fast.Substitution timings and holy shit, man, that was fucking cool. Top tier substitution skills right there. Gomen, Yamato Taicho. Ore wa Sasuke no toko ni itte, sonde aitsu to mou ichido hanashi o suru. Sore ga.今の俺にできること、それが答えを見つけるために俺にとって大切なことなんだ。だから俺、行くってばよ。待て、ナルト。Now Yamato has to go back to the leaf and report. No choice.さくらちゃん、かかし先生、すぐに行くからな。待ってろよ、サスケ。But one thing is that the map movement is a lot shorter compared to the previous version also. You don't have to like go through a lot of different paths and navigate through the leaves here and there.Now it's Naruto's turn to have flashbacks, I guess. Naruto, I want to fight with you.
All these traumatizing events. Sasuke, if I find you, the answer will be clear. Therefore, I... Everyone's having traumatic past events. Ooh, look at that giant hole. これで失意の根を回収できた。さて、サスケ、お前はコノハに向かうと言っていたが、それはやめておけ。焦らずアジトに戻り、休息を取ることが先決だ。これまでの戦いでお前は道術を使いすぎた。光を失いかけているのは分かっている。今コノハに向かっても何もできんぞ。あと、これは忠告だが、あの女、いらないならちゃんととどめを刺しておけ。我らの子は死ぬしだ。Oh my god. Hang on. 我らだと？俺がいつお前の仲間になった？まあいい。また会おう。じゃあな。サスケ君。さくらか。昔とまるで感じが違う。これがサスケ君。何しに俺の前に来た？サスケ君、私もサスケ君についていく。木の葉を抜ける。お前が俺についてきて何の得がある？何を企んでる？何も企んでなんかない。サスケ君が木の葉からいなくなって、私あの時一緒に行かなかったことをずっと後悔してた。サスケ君の望み通り動く。もう後悔したくない。俺の望みを知っているか？そんなの何だっていい。私はサスケ君の言う通りに。この葉を潰す。それが俺の望みだ。お前は本当に俺のためにこの葉を裏切れるのか？サスケ君がそうしろと言うなら。なら、それを証明してもらおう。こいつにとどめを刺せ。そうしたらお前を認めてやる。どうしてこの人はサスケ君の仲間なんでしょ？今のこいつは俺にとって必要ない存在だ。この人は関係ない。ここで私が今サスケ君を倒せば全てが終わる。やめろサスケ。できないのか？サスケ君。お前はここで消す。あの耳に私の声は届かない。あの目に私は映ってない。もう今のサスケ君は私の知ってるサスケ君じゃない。この世界にとって混乱を生む存在になってしまった。だったらせめて私の手で。サスケ君、あなたを止めてみせる。Okay, so earlier on, there was a public service announcement in Singapore. There was a, like, the sounding of the sirens. So it did get kind of picked up in the stream earlier as well. But that was effectively what it was. It was a public service announcement.
from our dear people at SCDF. Ended with an ultimate jutsu. I dare! Easy clap. Mokoreijo wa. Sesame set. Higher level ninja tools. Level 2. Both of them are now level 2. Part 1 Lee. So I think money gives me new characters. Sasuke-kun, mou yamete. Fukushu nante yattemo dare mo sukuware nai. Minna Sasuke-kun no koto o shinpai shiteru. Mata issho ni Sasuke-kun to aruku koto o nozonderu. Jama da. Onegai. Mou ichido minna o omoidashite. Sei. Waratte yagaru.イタチの命と引き換えに笑ってやがれ。何も知らずに一緒にヘラヘラ笑ってやがれ。サスケ君、今の俺にとってお前らの笑い声は軽蔑と嘲笑に聞こえる。その笑いを悲鳴とうめきに変えてやる。カカシ先生、本気の殺意落ちたな、サスケ。次から次へと。次はあんたか、カカシ。サクラ、お前一人でサスケをやろうとしただろう。そんな重荷をお前が背負うことはないんだよ。サスケ、一言だけお前に言っておく。復讐に取りつかれるな。お前を倒したくはない。俺をいつでも倒せるみたいな言い方だな。いつまでも先生ずらすんじゃねえよ。俺はあんたを倒したくてうずうずしてるんだぜ、カカシ。おお、さくら、その子を口が聞ける程度まで回復してやれ。今ならまだ間に合う。先生は、お前の覚悟の重さは俺が受け取るよ。まあ、これは俺の役目だ。カカシ。 Alright, come on. Let's get healing. Heal that woman.サスケ、どんなに落ちても自分の弟子だったオロチマルを可愛いと思ってたんだな。三代目ホカゲ様がどんな気持ちだったか今になってわかるとはね。それならあんたは三代目の二の舞を演じることになる。可愛い弟子だからこそお前がこれ以上闇に落ちる様は見たくない。サスケ、お前は俺が止める。命に変えてもらう。コピー忍者。間に合ってくれ。
お。もうすぐだ。That's right, running with our hands behind our back. That is the true ninja way. あんたも、この葉も、すべて潰す。さすがに強くなっているな、サスケ。さて、これからどうやって。さくら。やっぱり、かかし先生だけに重荷を背負ってるわけに。なんで出てきた。私がサスケ君を止める。私が。This useless girl。サスケ君と一緒の方。サスケ君、ありがとう、サスケ君。ずっと第七班で一緒ならいいのに。さすがサスケ君ね。さくら、ありがとう。Useless girl。はずなのに。よせ、サスケ。ナルト、これ以上にいいタイミングだよ。お前まで来ちゃうとは思わなかったが。サスケ、サクラちゃんは同じ第七班のメンバーだぞ。元第七班だ。俺はな、今ので分かっただろ、ナルト。サスケはもう昔のサスケじゃなくなってる。サスケ、イタチの真実ってのをマダラってやつから聞いた。嘘か本当かはよくわからねえけど、どっちにしてもお前のやってることは許さねえ。わかるってばよ。ええ、わかるってんだ。何が、親も兄弟もいねえてめえに何がわかる。今黙ってろ。さっきだ、さっきやっとイタチの仇を撃てた。木の葉の上役団蔵な。何、団蔵はスカムニウイ。団蔵、今までにない感覚だ。怪我されたウチハが浄化されていく感覚。腐れ切った忍び世界からウチハを決別させる感覚。ある意味お前たちこの葉がずっと望んできたことだ。ウチハを否定し続けたお前たちの望み。Oh my god, why is Ichigo over there? Oh my god. My goodness, what the fuck? 記憶からウチハを消してやる。お前たち、この葉の全てを消すことでな。I suddenly saw Ichigo over there. What the fuck? Just notice that. それこそが、本当のウチハの最高だ。憎しみ。Oh my goodness, scuff. その積み重ねの歴史が今のサスケを作ってしまった。ナルト、サスケ君。もういいだ。Starting Jack Boss Collab. All right, 加油。ここは俺に任せろ。Have a happy stream, guys. もう少しで答えがわかる。そんな気がする。加賀先生、ここは俺にやらせてくれ。もう少しでわかりそうなんだ。That's why you appeared in the stream. It was my mistake. It was like I should have turned it off as the sauce once it was done. Woo! Fighting, we are going to fight Sasuke. So I'm gonna use some defense bento because his flame ability hurts like fuck.Okay. Sento Kaishin, Hero and Avenger. この一戦で答えを見つける。戦闘開始。お前は
What? The substitution? Ultimate decision, legend, reunite in a den of vipers driven, driven by their irreconcilable wills, former close friends race face against each other, faced with a trembling sword tip Naruto. How in the drizzling rain, two boys for release forbidden powers clash in a final valley. Obviously, you know, we are going all legend. We are only going for legend. We like the hardest difficulty here. Secret action. Ite. Sasuke. Rasengan. Run so fast. Woo! Oh no, it's crack my kunai. Yeah, bit. Woo! Haha, bamboozled. Woo! You got bamboozled.
Ah, oh, that was so fucking cool, yo. Ooh! I got 58 out of 58. Sasuke, お前も知ってんだろ？俺が昔、里のみんなに嫌われてたこと。俺も昔は里のみんなを恨んでた。一歩間違えれば、お前みたいに恐ろしいことを考えたかもしれねえ。それに、俺はいつも一人だった。けど、同じような奴がいるって分かって、嬉しかった。本当はすぐに話しかけたかったけど、それはやめた。何でもできるお前が羨ましくて、勝手に俺のライバルに決めた。お前は俺の目標になった。何にもなかった俺がつながりを持てた。第7班で任務やってよ。お前みたいになりたくてずっとお前を追いかけた。だからサスケ、これまでずっと言いそびれてたけど、俺はお前と会えて本当によかった。ナルト、お前が今さら何を言おうと俺は変わらねえ。俺はお前も里の奴らも一人残らず全員潰す。行き着くところ、お前の選択は俺を倒して里を守った英雄になるか、俺に倒されてただの負け犬になるか、そのどちらかだ。負け犬になんかならねえし、お前を倒した英雄になんかにもならねえ。そのどっちでもねえよ。俺はキュービか。こいつらとはちゃんとした場を設けてやる。今は引くぞ。サスケ、戻る前にお前に伝えときたいことがある。行くぞ。待て。サスケ、さっきの一戦、あれでお前にも見えただろ。お前と俺が戦えば、二人とも死ぬ。お前が木の葉に攻めてくりゃ、俺はお前と戦わなきゃならねえ。憎しみはそれまで取っとけ。そら全部俺にぶつけろ。お前の憎しみを受けてやれんのは俺しかいねえ。その役目は俺にしかできねえ。俺もお前の憎しみを背負って一緒に死んでやる。はあ、何なんだてめえは。一体何がしてんだ。なんで俺にそこまでこだわる。友達だからだ。お前と分かり合うには一筋縄じゃいかねえって、初めて会った時から分かってた。そういえよ、拳で分かり合うのがお前とのやり方なのは間違いねえよ。俺はまだ諦めてねえ。俺は変わりはしねえ。お前と分かり合う気もねえ、死ぬ気もねえ。死ぬのはお前だ。もういい、ナルト。サスケは俺がやる。お前には火影になるって大切な夢がある。サスケの道連れでお前が潰れることは。仲間一人救えねえやつが
火影になんてなれるかよ。サスケとは俺がやる。ナルト、かっけえ。いいだろう。お前を一番に殺してやる。俺ってばまだお前にちゃんと認めてもらってねえからよ。話は済んだようだな。行くぞサスケ。まだ後で話すな。いつでも来いサスケ。ナルト、いつもありがとう。あんたのおかげで私はまだ第7班で笑い合える先を諦めないでいられる。 Useless girl. This useless girl.話とは何だ。イタチの目をもらう。やっとその気になったか。スサノオの使いすぎだな。もうろくに見えていないのも分かっていた。すぐに移植してくれ。しかし急だな。どうしたというのだ。俺は全力でナルトを潰す。そして奴の全てを否定してやる。それだけだ。ほほう。本当、信じられないよ。上官である僕に対して二度も拳を振るなんて。ヤマト隊長。It's so kick so bad。君は僕がどんな気持ちでいるかわからないよね。It's so kick so bad。ま、そう言わないでやってくれ。ナルトが来てくれなきゃ今の俺たちはなかった。甘すぎじゃないですか、カカシ先輩。こんなに泣きたい気分になったのは。まあ、泣きたい気分なのはこっちっすよ。くそ。くそ。キーバ、お前まだぐじぐじ言ってんのか。男らしくねってばよ。うっせえよ。せっかくサスケとやる覚悟までしてたってのに。ごめん、ブーゾバイサクラ。だからごめんって。結局お前らはサスケを逃がしちまうしよ。それには理由があるんだよ。後で説明してやるって。ともかく今回の遠征は終わりですね。僕はこれからトレーニングで行ってきます。さくらさん、またいつでも呼んでください。僕はいつでもあなたの力になりますから。 D さんは普段と変わりなしね。なんていうかすごく助かるわ。ナルト、後で絶対説明しろよ。わかってるって。さて、俺たちもここで別れるか。俺はこの子を情報部まで連れて行かなきゃならないし。せっかくここまで静かにしてくれたんだ。最後までおとなしく頼むよ。わかってるよ。つか抵抗する気なんて鼻からねえし。それじゃあ私たちは。さくら、静音。しずね先輩、探したわよ。すみません、その私どうしてもサスケ君を。そのことはとりあえずいいから。どういうことです。綱手様が目を覚ましたのよ。え、お、本当ですか。ええ、もう屋敷で業務を再開されているから顔を出してあげて。Oh, right, because 6 Hokage, the 6 Hokage is gone already. 僕はカカシ先輩と一緒にその子を連れて行くよ。送り届けた後、ナルトの行動についてしっかり先輩と話し合わないといけないからね。はいはい。サイは？僕は団蔵様のことを根に伝えに行かないと。
それじゃまた後でね。さくらちゃん行くってばよ。うん。いつものナルトに戻りましたね。 Oh god, was it a camera angle? Chapter 2 is done! よいしょ。ああ。ああ。I think I'll call it a day here. Just finished 2 chapters. Right after this cutscene. 早かったな。急を要する状況だからな。しかし、綱で姫よ。お前はもうええのか？この機会に若いもんと変わればいいものを。お前も年じゃぜ。あんたに言われたかないね。団蔵の件はさておき、綱手様がほかげに戻ってこられて安心しました。さて、挨拶はこれくらいにして早速会議を始めるでござる。敵の本拠地らしき場所はうちの者が突き止めている。ただ罠かもしれん。もう少し時間が必要だ。こちらも偵察部隊を編成し情報集めを行っている。格差では情報を統括する部隊を連合で別に組織しましょう。それがええじゃろう。で、あとは人中力どもだが。隠す。なんだ。ナルトもビーも大きな戦力だぞ。隠してどうする。わしもそう思ったが、今回の戦争ではもしものことを考え出撃はさせん。敵は内派マダラだぞ。戦力を出し惜しみして勝利の機を失ったら。今回はその二人を守るための戦争。おかげ一人が勝手を言ってもダメだ。この若造が。ナルトはな。あいつのことならよく知っている。仲間のことなら無茶をしすぎる。だからこそだ。戦力を問題にする前に五カ月がまとまらなければ、それこそ勝利はないでござろう。みな、この件については同意しています。綱手様。もういい。減らず口のナメクジ姫は健在じゃな。元気になった証拠じゃぜ。八尾と九尾の隠し場所を決める。異論はないな、五カ月。わかった。さっさと先に進めろ。隠し場所はすでに決めてある。わしがビーと共に修行に励んだとっておきの場所だ。というわけでだ。ガイ、ヤマト、アオバ、そしてナルト、お前たち4人はこれよりとある島に向かい、そこで雲隠れの忍びと合流。その後詳細については現場で知らされる手はずとなっているが、今回の任務は極秘任務となる。各々注意するように。へへ、久しぶりの任務だな。腕が鳴るってばよ。それじゃあ各自準備が整い次第木の葉の門に集合ってことで。うん、了解だ。じゃあ俺は先に行ってるってばよ。いろいろ準備しとかないと。あ、ナルト。うん。一人で勝手に行かないようにね。もしまた一人で行動しようものなら分かってる。What the fuck that face? やっぱどうしてファミじゃ。ナルトに本当のことを伝えなくていいんですか。戦争から身を隠してもらうための任務だって。戦争について教えてしまえば、あいつは無理やりにでも戦場に出ていくだろう。それだけは避けなくてはならん。そうですね。ガイ、ヤマト、青葉、お前たちはナルトを常に見張っておけ。絶対に島から出すな。はい。第三章、二人の人中力。So next chapter is three. 完了だ。よし、そろそろ行くか。Is it gonna auto save? Okay.All right, that's it for me.
That's it for me, guys. I'll be taking a break now. This is also gonna be near dinner time, anyways. So, thank you guys so much for watching. And as per usual, I'll see you guys next time. Ciao.